Tere, et minu nimi on Tanel Tammet ja ma töötan siin võrgu tarkvara professorina. Et ma tegelen siis igasuguste võrgu softi asjadega ja neid on peaaegu palju, mis selle võrguga kokku puutuvad. Et tehisintellektindus puutub ja küberkaitse puutub ja nii edasi. Et üsna lai ampluaa. Eestil on väga huvitavad kogemused, sest mõttes, et me oleme muidugi suhteliselt väike ja kindlasti on nii, et paljusid asju, mis me oleme siin teinud, on teised ka teinud. Aga samal ajal on vähe riike, kus on toimunud niisugust terviklikku riigi ja natuke nagu kaitseväe ja telekommide ja kõigi ühistööd, siis nagu riigi igasugust erinevate asutuste kaitse, täpselt nagu me paar aastat tagasi, kui toimus küberrünnak Eesti vastu, mis ei olnud küll väga suur, aga oli täitsa nagu päris olemas igasugust asjade vastu. Nii et see kogemus on väga huvitav, et kuidas seda koostööd teha ja mida siis tegelikult ette võetakse. Et mujal on kogemused rohkem niimoodi tükikaupa, et keegi ründab mingit panka, keegi ründab mingit muud asutusteks, aga mitte, et oleks erinevate riigi oluliste asjade kohta korraga. Ja eks meil on nüüd sellest pankade ja telekomide tegemise ajast tegelikult, mis oli umbes siin 10 aastat tagasi, natuke rohkem 15 aastat tagasi, kui hakati kõike asju uute tehnoloogiatega tegelema, mingid vanu ei olnud, et sellest ajast tekis üsna hea kompetents, et kuidas neid küberkaitse asju teha ja see inimeste oskus ja tarkus on päris suur, et need inimesed on vähe, aga nad on üsna nutikad heal tasemel. Ta on suhteliselt uus, aga ta elab natuke ühe teise kava peal, et me tegime juba aasta tagasi sellise poolmagistrikava, kus oli kokku umbes ühe aasta jagu. Me ei annud päris küberkaitse magistrit välja, aga andsime eraldi blokitunnistuse. Ja nüüd me lihtsalt tegime seda suuremaks, et meil on nagu terve 2 aastat ja me teeme seda koos Tartu Ülikooliga. Ja ta ongi ka ette nähtud välistudengitele ja Eesti tudengitele mõlematele. Me loeme teda üle inglise keeles, aga see ei tähenda, et ei peaks Eesti tudengid sisse astuma vastupidi. Ja mis on nüüd eriti hea tähelepanu on see, et esimestel aastatel, kui me seda teeme, siis me õppemaksu ei võta. Et seda saabki esialgu täitsa tasuta õppida, kui te sinna sisse pääsete. Et küberkaitse üks võlu on just see, et ta ei ole niisugune kitsas valdkond. Et väga lai valdkond ja tegelikult me ootame ka sinna inimesi päris eri aladelt, et me ei tahaks üldse, et sinna tuleks ainult IT-inimesed. Et ma arvan, et sinna saavad täiesti hakkama ka inimesed, kellel on niisugune veidike humanitaar- ja reaalteaduste vaheline profiil, näiteks majandus. Sobiks kindlasti päris hästi inimesed, kes on tegelenud majanduse või ärikorraldusega ja kes samal ajal tunnevad ka tehnoloogi huvi. Et selge, et kui tehnoloogi huvi ei ole, et siis seda õppida nüüd päris ei tasu. Aga kui see huvi on, et siis vajalike algoskustega me suudame kõiki kurssi viia. Teadupärast kogu selle majanduse madalseisu juures on IT osas üks hästi positiivne aspekt, et IT valdkonnas ei ole üldse langenud nõudus inimestele. Ei Eestis, aga ka välismaal ja ka oluliselt sissetulekud üle langenud. Ja eriti tugev on see nõudlus küberkaitses lihtsalt põhjusel, et tegelikult küberkaitse problemaatika väga kiiresti laieneb, nüüd rünnakud tehakse üha rohkem ja et seal midagi kasulikku teha nüüd ettevõttele või organisatsioonile, siis see pead olema kõigepealt üsna laiade teadmistega eri asjadest ja sul peab ka mingi kogemus tekima. Et neid inimesi on kaunis vähe, kes suudaks tegelikult midagi mõtestatud teha ja see vajadus on üsna suur. Et ma arvan, et see on iseenesest töökoha saamise mõttes üks paremaid erialasid üldse. Ja see lai spektrum on alati kasukses mõttes, et sa võid teha ka erinevaid asju, et sa ei pea olema siin niisugune spetsiifiline arvuti taga istu ja samas sa võid seda olla. Ta on tegelikult väga selline rakenduslik aine. Et loomulikult kõik rakenduslikud ained sisaldavad teoreetilise osasid ja küberkaitse ka niimoodi, et näiteks on hästi teoreetiline osa on kriptoloogia, aga sellega jälle, kes ei tunne teooria vastu huvi, ei pea väga tegelema, kes selle tunneb, saab. Ja nüüd põhiliselt on tegemist siis hästi sellise rakendusliku asja. No natuke nagu näiteks robootika. Et robootika on ka selline, kus on füüsilised masinad, tegelikult tööstuses töötavad keevitusrobotiteks ja siis neid tuleb programmeerida, nende sensorid tuleb programmeerida, see kõik osutub hullult keeruliseks. Et seda hästi teha. Aga tal on väga konkreetne väljund. See ei ole nii sama, et me siin ehitame mingisuguse asja ja vaatame, et on lahe, eks? Et sellest on tegelikult ka väga palju kasu ja ta katab hästi laia valdkonna. Et see on puhas, kuidas öelda, tööstuse, äri, kõigi asjade kokkupuutepunktis ja küberkaitse samamoodi. Et seda vajadust lihtsalt on
on selgelt näha, et täpselt nagu tehnikaülikoolis õpetatakse erinevate valdkondade insenere, mitte lihtsalt, et insenere on iga küberkaitse insenere, ma ütleks, et umbes selline asi see ongi. Üsna konkreetselt on meil kaks päris suurt europrojekti, millega ma olen üsna aktiivselt hõivatud. Üks hakkab nüüd lõppema ja teine on parasjagu keskel. Et üks tegeleb intelligentsete robotiparvedega, mis kõlab küll niimoodi suurejoonelist, aga on tegelikult suhteliselt konkreet. Et meil on väikesed roombarobotid, mida USA's on müüdud miljonite kaupa. Ja me teeme sinna huvitavat sohti, et need roombarobotid oleks veidi intelligentsemad, nad saaks ümbritsevas paremini aru ja suudaks oma tegevust paremini koordineerida. Ja siis on meil ka tegelikult demod, kus need kõik asjad käivad. Ja me püüame seda siis võimalikult heaks teha. Et see juba täitsa tööta. Ja siis on meil üks teine tehisintellekti projekt, mille nimi on Smart Museum. Ja selle mõte on niisugune, et kui inimene läheb kuhugi muuseumisse või ta on turistlinnas, et talle anda soovitusi, et no mida oleks huvitav vaadata või kuhu minna või sõltuvalt sellest palju aega on. Ja põhiliselt sõltuvalt sellest, et mida me sellest inimesest teame, et me proovime selle inimese enda huvidest aru saada tema profiilist. Et see on jällegi asi, millega hästi palju tegeldakse ja mis on sisemuselt väga keeruline asi, nii et meie tegeleme sellega just natuke sellest vaatepunktist, et kuidas turisti huvisid või profiili aru saada ja kuidas seda kasutada ja kuidas õppida sellest, et inimesed annavad ka mingid tagasid, et nad ütlevad, et mulle see asi meeldis ja see asi ei meeldinud, siis me proovime leida natuke sarnased inimesi, et kuidas neile need asjad meeldisid ja samuti aru saada, no näiteks sellisest asjast, et kas või, et kui inimene ütleb, et talle meeldib prantsuse kunst ja siis me tuvastame, et mingi asi on tehtud Pariisis, siis me saame mingi suure tõenäosusega öelda, et see on ilmselt siis prantsuse kunst, no päris kindel sellega ei ole kunagi, aga need asjad on kõik natuke nii tõenäosustega seotud. Ma tegelikult arvan, et ta seda teeb, aga ma ei oska öelda, millal see täpselt juhtub ja kuidas. Et ilmselt ta ei tõrju inimmõistust selles mõttes välja, et inimesel jääb ikka oma mõistus alles. Et lihtsalt tekivad mingisugused suuremad mõistused meie ümber. Ja mul on kogu aeg selline tunne, et võibolla kui need tekivad, et me ei saagi nendest aru. Ja ma vahel armastan rääkida ka sellist metafoori, et mingil moel see täismõistus on juba praegu olemas. Et tegelikult kõik see sama ühiskond, kus me siin oleme, et need samad kaamerid ja telefonid ja inimest omavahelised suhtlused ja ettevõtted ja kõik see värk ja majad, et see kõik ongi natuke nagu suur aju, et seda võib niimoodi vaadata, mis teeb oma ette väga keerulise asju ja me ei saa hästi aru, kuidas see töötab. Et me saame natuke aru, kuidas see töötab, aga mitte kuigi hästi, et me ei saa ju suuda isegi aktsia hindu kuigivalt prognoosida rääkimata siis muudest asjadest. Ja kogu see ühiskond ehitab hirm keerulise asju, et vaatate siin ringi, siin on kaamera, siin kuskil lendab lennuk, ega ükski inimene oskaks seda teha. Ega meil ei ole ühtegi inimest maailmas, kes oskaks sellise kaamera valmis teha või kes oskaks lennuki valmis teha. Et kõik oskavad teha mingid osi, eks? Saavad mingitest väikestest osadest aru või saavad mingist üldisest struktuurist aru, aga mitte, et ta kõike seda valdaks. Et see ei ole üldse inimeste jõukohane. Meie ümber ongi asjad, mis ei ole inimeste tehtud, vaid mis on tehtud nagu selle suure mõistuse poolt. Ja eks see arvutite värk on ju samamoodi, et arvutid tulevad siin lihtsalt osaks juurde. Et juba see suurem mõistus natuke on ja arvutid teevad seda suuremat mõistust suuremaks, et nad täiendavad inimesi või tulevad sellesse ühiskonna struktuuri sisse. Ja see kogu aeg niimoodi vaikselt juhtub, et see ei olegi nii, et me mingisugune ette teeme valmis mingi tehismõistus ja see siis nüüd äkki on ja hakkab siin toimetama. Et ei, et see vastupidi, see just praegu toimub, et me olemegi seda praegu ehitamas ja see lihtsalt kasvab meie ümber. No esiteks, et kui tulla lihtsalt kõigepealt ülikooli, siis tuleks tulla meie IT-teaduskonda ja valida endale sobiv eriala, et meil on siin natuke rohkem tarkvara pooli ja natuke rohkem elektroonika poolsid asju, et mis kellelegi sobib, et kõik nad on väga huvitavad. Ja kes on parasjagu oma bakalauruse lõpetanud, siis loomulikult asuks tulla meie magistrisse jällegi, et kelle huvidespektor on hästi lai või kes ei olegi päris IT eri taustaga, aga tahaks natuke selliste asjadega tegelda. Et kas ta tuleb siis insenereerialalt kuskilt mujalt või tuleb ka majandusest, et siis ma soovitaks loomulikult just praegu küberkaitse magistrikava. Aga see ei tähenda, et ma ütleks, et kõik inimesed mingi küberkaitse magistrikavast, et kellel on spetsiifilise miite huvi, siis on loomulikult mõistlik tulla mõnda teise meie magistrikavasse, kus me tegeleme tegelikult muud IT-asjadega, mitte just küberkaitsega. Ma ise näiteks ei ole suur küberkaitsega tegeleja, et mulle see ala meeldib, ma need inimestega lävin ja aitan seda korraldada, aga minu põhijuvi on nimelt võrgurakendused ja tehisintellekt.